Kadom kar bemang la nilitum non rongker pujan kacisik pon pot dola si nili nang paklang pon jipu amat nang lang pon ita lapen nili video bang subscribe nang pidun te asap ningarong ji ason lah ya nasi don ta cerap nungi por lasi tum rongker pujan non ka celebrate pon nili karbi akai atum dorong pola si itu non karti pon apa cisik sedang do malasa video ni dia sap sita is kabonai pon do la si nang tum lang me lang no ta lang pon itha si den te lang tha la hello ni tum atumi spensia kam ke keceng lo amat happy puan tok tangale aget mana isi ipong pen kan isi pen ipong mat ning ceparong ang pu masih litum hem kam cibikok pen sitame cuklem klem dun lo lapen di sumar doan dir pojit pidon tanang cetong dun sen nang cerap dun lo amane litum patang on lo lapen lang me lang no sita bonai pon igdat lo nasi nang lang dun ikta lapen bang ikta sirpotum kenang ke tok dun lo ya latum tala dagar rong aris smartum lo latum bandi cerap rapet lo lapen adak non happy new years buan ke tok jipu lapen aber ke tok jitu ulang an bang kini limanang than pon ikpo nasi non ke tok pabon boy lo nitlitum lapen to waralong sita saini bang ki hipon padopan jo Happy New Year 5 January 2021 rongker puja rongker dap ronghang rong pan jo ladak ketok ke lapen ladak abang ke non an ke Happy New Year 2021 po anang klang lo lontum enjoy lo non sote ang ton full nang klang po lapen meng tado itu makam ke klang long meng jo nang reng don nang reng dine meow kaje ya jo interest lapen ladak bang ke nang ke tok dun lok bang lo nang siri dun je tang ho en tang ho dopek lo lapen ci than pon bomayat ke pahen usi ke ong lo na so cartoon isi pen 30 rupees tang ho RGOK rock ta belek orang di lage kapan ini lah dia tak rock buya lah jo mar an tin chot cry lo sono lang me sen ma ha first time no pining ladak abang ke kai ladak le kart li pot pining mga sap dak pamichet lo lapen pu ni jel po tiso sang ho bang meng ta kar ba kaning hang tang jo latume mane ka acting ha kesan ma chebong rang yat titi ho amin thang che that ogi pupu ta ka che krong ke ini lah hala pubang ki tang lo lapen jo latumang di kamera kelima ti ini punang ka acting don ahok tende deh lapen aku ni cedam thola ladak kesan lah sik tan di ketok tu mah jo bikram rong phar deh amen ning ci biduna lang tha kemarling non ke ong thu uli lo yo kang tip tap si ke ong lo pa lapan ko chel ladak masih acting chan ni tadem bi he kamar de kilang tum ta jo mat ekdom aning je parong ren ti kam klem ta lason ing de 2021 5 January rongker kartli aphan lo kachi sek pon ke nasi laan vet lo nilitum atimi ke klem un ke masih chok thaile yo don tum non phang mangge atimi ke ni nang ke paklang happy new year sponsor ini ke happy new year 2021 rong clear da rong hang rong 5 January rong clear kartli tah
komplit le masih asen dalan bala mo pece tong tona kaldom kalbi ang long den te hot